Kalau berkenan, mari namakan masa ini sebagai perlombaan yang tidak digelar siapa-siapa. Semua pesertanya kalah karena buta. Pun yang berusaha gagal di ujung jalan yang panjang. Pada akhirnya kita tahu bahwa rumah selalu menjelma diri semua orang. Yang kita tentukan matang-matang, tapi kita terkadang keliru, meniru. Rumah-rumah berpindah dan dirimu ikut goyah. Karenanya, setiap pagi kita terbangun mengaminkan doa untuk hari ke depan, untuk rumah-rumah yang hilang, untuk diri sendiri yang tak bisa duduk kembali. Dengan senyum paling malu, dengan hati yang baik, di sore hari kala matahari tak kuat naik. Cuaca berubah, rumah-rumah hilang. Perlombaan di mana kita kalah. Jalan yang terlampau panjang dengan ingatan yang lekang. Rumah-rumah yang hilang. Karya Nora Jasmine.